akit tila idawdawat ko kadigito nga i-remain da ko madagiti panag-cooperation ti tunggal maysa. Panagmay sa aming sangkailian. Ta dito yung mapapasamag tatakit may pakita nga digiti kami panagmay sakit ado digiti mo't awarden nga ko kami may kamalaala. At least Ang mao din, sir. hanamaw din no panggapti panagprogreso ko oray no awam mo basit ang munisipyo no progreso mo't basit at may kuha mo kinabatit dati kinabatit di progreso na. Sir, in addition gayam dati, kumusta sir itinti panagibunong kadigiti kasapulan dagiti manalon ta pagamo tayo nga kapigsada sir nga kasapulan dagiti assistance ti LG yung para kadigiti may mula da nga pagpagay sir. Kanayon tila ti kwadat agri. Panagi ko kwada kadagiti maipapay kadagiti apo tayo nga manalon. Okay sir. Tiben nagpolitika sir, Kumusta gayam sir? Tibin nagti politika apo kat madandanagan to yung munong puto yang tabaka no next year kawa nagtutoy nga po rin. Ako sir, ato digiti mga ganyo, mga Ado ti mang magkong Manglaban sir kanya. Yaka mo. Ilukat mo man dito. yan, dati sumaron nun kanto, may kataluntong termino mo One na set. ngayon. No, magkapanunutak nga bumaban. Ada pa nagdwa-dwa, mapumayo. Medyo nariga. Amintig. Ito. Adijay ti, ko ni. Adijay ti police station. Ay, when?